Funda Wande intervention. We have an LTSM box. So let's see what's in the box. Oh, I'm excited. Okokuqala, sine USB enazo zonke ii-videos zethu. Good, check. Okwesibini, sinazo ii-lesson plans zethu. Sinayo i-group guided reading booklet yethu. Sinayo i-baseline booklet yethu. Favorite yam, handwriting booklet yethu. Size ngantoni ke ngoku? Masikhe siqale apha kwezi posters. Apha kwii-posters zethu sinantoni? Izi-story elements, ne? Poster yethu ye-story elements nantsi. Ze sibe nee-classroom posters zethu. Zintoni ke ii-classroom posters? Sinayo iposter yesigama, amagama abonwa rhoqo. Amagama ezandi ndizawabeka apha ndingutishara, kunye nantoni? Neposter enesikhokelo sokubhala. Good. Presents, presents, presents. Ezinye ii-posters ke esinazo zii-posters zethu ze-DBE ezisisebenzisa kwi-listening and speaking. Zikhangeleka njena ke. Kwa-grade 1 ziyashiyana ke. Sinazo kwa-grade 1 eziyi-10, kwa-grade 2 eziyi-10. Elandelayo sibe nayo i-alphabet freeze yethu kunye nee-alphabet words zethu. Phonic freeze ihamba nantoni? Nee-phonic words zayo. Hey, zinintsi ezi presents la. Kubekho ke ngoku i-favorite yam, iincwadi. Utishara uzawufumana iincwadi ze-read aloud zesiXhosa. Ewe, undivile, zesiXhosa. Andithi kuqheleke eze-English. Sibe nee-big books kwa-grade 1 and 2, kwakhona napha kwa-grade 3. Sibe nee-big books zethu zesiXhosa ezizisebenzisa kwintoni? Kwi-shared reading. Kukho eli bhasela ke sinalo, izitiksi zethu. Ezi zitiksi zezi sizisebenzisa into yoba sibhale amagama abantwana. Sithe ke ngoku masithi tshwa kule LTSM box yethu. So nazo ke into esinazo kwintoni? Kwi-LTSM box yethu kwiFunda Wande intervention.